Evenson, Saint-Just, Miguelson et puis Denis Jonas. Faites virer pour nous, s'il vous plaît. Faites virer pour nous. Moi, monsieur Sayo, même chef d'accusation, c'est des messieurs qui ont un mandat d'amener derrière eux. Vous avez répondre aux questions de la justice. Depuis son arrestation à Nel Joseph, vous avez un mandat de répondre aux questions de la justice. Ils ont appartenu à gang que Nel Joseph a dirigé dans le village de Dieu. Ils ont sauvé, ils ont arrivé Saint-Domingue. Connexion la police dominicaine avec la police haïtienne fait à travers Interpol. Ils ont arrêté à Saint-Domingue et l'autorité haïtienne et dominicaine remettent sous frontière haïtiano-dominicaine à des policiers haïtiens. Et maintenant, il y a gagné pour y aller répondre question de la justice par rapport à chef d'accusation que il est sous l'eau. C'est carabiner mes affaires. Mais pour diable nous justice là. N'a pas que mal fait que n'a bien dit moun ta kidnapper. Nous on connaît moun na kidnapper. Nous mettre carabiner moun dans cellule là affaire. Nous connaît pour battre nèg roche là. Nous mettre carabiner moun. Vous mettez effacé. Caméra tout de là après ça pour l'école moi kidnapper. Yo te kidnapper nèg là. N'a la bien kidnapper lui. N'a la bien kidnapper lui. Avec nous prenons la presse pour domestique. Nous prenons la presse pour venir n'a la bien moun te kidnapper. Nous mettons moun dans cellule là. L'école, moi, la ville pour passer mon cas. Alors la police, mais faut que tu sortir là. Nous mettons les figures. Oui. Ok. Nous sommes capables de remarquer, dans tous les groupes, pour nous présenter, nous avons chaque groupe qui est au moins une femme là-dedans. Et nous allons expliquer nous, de façon plus large tout à l'heure, monsieur qui n'a pas point, toujours dans le côté universitaire. Avec Mario Bleuat, il y a Michel Nicolas, et mon qui vient après là, c'est Ressilom Pierre, alias Asselom. Tout de suite après, nous avons Nathalie Augustin, Gessner Belfort. Gessner Belfort a fonctionné sur 3 noms. On l'a relé Gessner Belfort, on l'a relé Woody Pierre, on l'a relé Jude Félix. On va expliquer dans quel cas M. Sao est impliqué, et dans le bloc de l'église cyber, sur route 9. Côté où il enlevé aux citoyens, nous allons parler de ça tout à l'heure. Après, dernier cas enlèvement qui concerne les 2 mouvements dans l'extrême ouest, c'est Bernard Etienne, alias Lédic, comme ça, M. Lédic. Et puis nous avons Jonathan Sam Augustin, qui a fait enlèvement le 30 octobre 2020 sous la personne de Yol Erika Derisson. Voilà, c'est en tout 17 personnes que nous présenter à la presse, nous allons expliquer dans quelles circonstances chaque groupe de monde, mais chaque groupe de monde, dans quel cas il est impliqué. Voilà, nous devons micro la presse là, nous voyons, et pour l'opinion publique là, capable d'informer le travail que la police fait par rapport à la situation ça qui a pris des sociétés à nous parler de ça. Merci beaucoup. Nous présentons tout. Salner Polydor, Jessica Adrien, Sonel Saint-Maurin, Chaïda Kembel. Monsieur Sayo, la police interpellé le 2 novembre 2020 à Fragnoville, Delma 75. Infraction reprochée c'est enlèvement et séquestration contre rançon et détention illégale d'armes. Yo te gen en possession yon pistolet numéro séril c'est 010188. Yo te jouen zamsa nan men Salner Polydor.
commissariat Delma, bien sûr, c'est lui-même qui était saisi en tout premier lieu des dossiers ça. Et puisque DCPJ, c'est lui-même qui a compétence pour approfondir l'enquête, donc il a acheminé le dossier ça à la DCPJ. Tu as tout dans le bloc route 9, tout près de l'église Cyber, pour les gens qui connaissent la zone. Monsieur Sayo, Michel Nicolas, Récilom Pierre alias Asselom, Nathalie Augustin et l'autre femme qui impliquée dans la question kidnapping dans tout, Gessner Belfort, tantôt c'est Gessner, tantôt c'est Woody Pierre, tantôt c'est Jude Félix. Ils ont enlevé Jocelyn Esteven, un citoyen de 43 ans. Et ils ont libéré le même jour suite à intervention de la police et dans le sous-commissariat du Vivier à un check de routine que la police a senti malaise là, un inconfort victime dans la machine là, ils ont posé question et ils ont senti malaise là, ils ont arrivé interpeller monsieur Sayo. Donc voilà, monsieur dame Sayo pardon, voilà et il a répondu question la justice. En date du 30 octobre 2020, ils ont enlevé tout yol d'Erika Derisson. Ils ont libéré le 4 novembre. Voilà, c'est ensemble de dossiers ça yo, mais il y a un dossier qui a un aspect particulier, je souhaite font pencher sur lui. C'est côté moi souhaiter attirer attention les parents, mères et pères de famille sur un aspect tout particulier, ce qu'on appelle le contrôle parental. Surtout, les qui ont jeunes filles, jeunes adolescents, filles, à partir de 14, 15, 16, 17, jusqu'à ce qu'ils deviennent majeurs, pour nous garder qui moun yo fréquenté, qui côté yo allé, qui ça yo fait, à qui moun y apprend pas. Je ne vais pas rappeler ça qui est passé déjà, nous tous nous connaissons, dans mémoire nous toutes là, mais nous avons une situation presque similaire. Heureusement, la police arrive là-dedans à temps et le pire pas arrivé. 23 novembre. Moi parler de dossiers ça dans la presse déjà, pas de balle non, mais peut-être qu'on est à la situation obligée de balle non, sans façon que pour parents yo capable suffisamment connaître pour connaître qui ça pour yo gain adopter comme conduite. Berlina Musial, 17 ans. La police dans DCPJ recevoir plainte dit yo kidnappé dans Croix des Bouquets. Sous route li de la Tremblay à Croix des Bouquets, li pral l'école. La police recevoir plainte dit yo kidnappé. La police travaille sur lui. La police intervenue de Croix des Bouquets étant la police gagne information dit c'est Gantier yo kembel. La police intervenue li libérer Berlinia Musial sans rançon $50,000 américains que ravisseur prétendu te demandé, yo libéré. Mais la police pas arrêté là, enquête là, l'a continué. Par la suite, la police pral comprendre c'est pas un kidnapping, mais c'était un arrangement côté la police était déjà arrêté Jolando Pavelus qui se ménage Berlinia Musial et Berlinia Musial fait plusieurs jours la caille Zami Jolando Pavelus qui c'est Fenelson Milfort et yo te gen les parents demoiselle là bail pression et parents demoiselle là te gen déposer sur un compte 15,000 goudes. Donc à comprendre, en famille qui n'a pas de moyens, ou demander $50,000 et il a une petite file dans la main, il dégage pour joindre 15,000 goudes, il déposer nous compte histoire 15,000 goudes ça déjà à travers des cas qui traitent déjà passé dans le pays déjà, nous va pas parler plus sur lui. Mais ça qui est plus important, c'est comment des bandits capable de arriver prendre petit tout la caillou dans foyer pour monter tête li pour la bailler maman à papa pression pour bailler des bandits cob faire des arrangements avec bandits pour bailler au cob sous prétexte que yo kidnappé.
Ça, c'est très important. Moi, pas passer sous silence, même si plusieurs journalistes m'ont dit ça, même pas de parler de ça. C'est hier soir, côté Nanfouille, côté délégué départemental ouest là, et dans l'angle des rues Rigaud et Lambert, dans le cadre d'une fouille de routine, dans un bus de transport, 3 bandits, Pierre Norgues, Saint-Just Mickey, Peterson Jules, dans un bus qui fait transport en commun, nous avons gagné 2 armes en possession. Un pistolet 9 mm, numéro de série TF X44 867 et un autre revolver SR 3838/357 de numéro de série T 1102-131 00431. Si nous disons tout ça, nous sommes dit là honnête, comme résumé, nous avons préparé le résumé là, on aime souhaiter que vous voulez chercher, on est Sylvini. DCPJ fait en tout de date, nous parlons là à Konya, 53 interventions. Parmi 53, ça y a 19 qui déjà dans la main autorité judiciaire. Il y a 5 armes qui saisies, si nous voulons mettre 2 ça au souli, la fait 7. Puisque quand même, c'est pendant ma rentrée dans le micro, ça information, ça vient sur moi qui fait pas de temps. Pas moins de 71 munitions saisies, 13 véhicules confisqués, 827,804 kg marijuana saisis, pas moins de 7 otages libérés. Moi, je dis nous merci. Moi, j'étais bien content de recevoir nous. Et la police là, a continué le travail. Est-ce que la travail pour le résoudre? Oui. Est-ce que le travail continue par résultat? Oui. Nous arrêter, nous déférer, nous confisquer, nous chercher éléments de preuve. Jean Code d'instruction criminelle a demandé pour nous faire. Jean Constitution, loi et règlement pays a demandé pour nous faire. Nous avons continué à faire. D'autant plus que nous sommes en période de fin d'année qui est marquée par d'intenses activités socio-économiques. Nous sommes très conscients de ça. Nous travaillons, mais résultat, nous sommes gardés. C'est vrai que ce n'est pas les minimes par rapport à ça gagné, mais toute bagaille demandé en commencement, nous avons persisté, nous avons renforcé la capacité nous, pour nous travailler, pour nous arriver à combler à tant de population qui se permettent de arriver vaquer à activité dans les meilleures conditions de sécurité. Moi, j'étais bien content de rencontrer nous. Bon, je souhaitais que nous n'ayons pas de questions. Mais si nous gagnons, si nous avons peut-être nous deux, nous prenons pour nous essayer de répondre. Moi, bien content, Agence nationale d'intervention, c'est ça? D'intelligence. Je ne peux pas répondre à la question parce que je ne peux pas prendre connaissance de ça. Décret ça, je ne peux pas prendre connaissance de lui. Même penser que le moins que je suis capable de dire, s'il prend dans plus haut niveau de l'État, c'est pour répondre à un problème, c'est pour répondre à un écart, et certainement c'est pour répondre à une attente. Et c'est le moins que je suis capable de dire, mais je vais tête moins tout, pour mission, pour mal chercher, okay? Pour me prendre connaissance de lui, et s'il le faut pour mal joindre des acteurs clés dans l'État, pour me donner plus d'explications, je vais faire ça. Et comme porte-parole, moi, je ça comme explication. Et même si ce n'est pas dans la conférence, ou cas mon petit temps, même en aparté, ou cas écrit, ou cas relire, je vais répondre à la question, je ne peux pas donner ça parce que je n'ai pas de réponse là qu'on a. Deuxième question, on parle d'une rumeur d'un policier qui a mouru. Et bon, tu as tout dit, Roche Bateau, tu as dit de l'autre côté. Ou tu as dit de l'autre côté encore? Chardonnière, ça fait 2 policiers. C'est ça? Ah, Roche Bateau. Bon. Moi, j'entends des rumeurs à tout. Ok? Moi, je dis médecin tout après, non? Policier seulement qui est bon, j'entends des rumeurs à tout, même prendre comme tel. Message kidnapping Jean-Christophe Prophète. Je pense effectivement, la peur est là. La peur est là, il n'y a pas un tabou. Nous devons dire ça, parce que nous devons dire population s'allier. La peur est là par rapport
à sa guerre. Mais l'assurance est tout aussi là. L'assurance est tout aussi là. Parce que nous sommes qu'à tomber dans la fatalité, c'est si pas de gagner qui te fait du tout. Nous sommes d'accord, nous tomber dans la fatalité, si pas de gagner qui fait du tout. Dans un petit espace comme ça, 17 personnes quand même présentés. Nous connaissons là, nous sommes capables de dire, oui, mais les plus importants, kidnappeurs de renom, oui, je suis d'accord avec ça. Je suis d'accord avec ça. Mais même le voyage le plus loin a été commencé par un premier pas. Nous là, nous sommes en route là, et nous sommes sûrs que nous sommes dans la bonne direction, et n'a pas avancé comme ça. Et message là, pour me répondre directement à la question, c'est que message là, phénomène là, il n'est pas concerné la police seulement. Et pas mettre dans la tête nous, c'est la police seulement qui a résoudre le problème là. Chaque monde dans la société a son acteur de production de sécurité. Chaque monde qui est dans la société a son agent de sécurité. Journaliste là son agent de sécurité. Patron média yo son agent de sécurité. Policier en uniforme là son agent de sécurité certainement qui occupait peloton de tête là, parmi acteurs qui occupaient peloton de tête là. Les législateurs sont des agents de sécurité, sont des producteurs de sécurité. Les trois pouvoirs co-dépositaires de l'État, c'est des agents ou bien c'est des producteurs de sécurité. Donc, bref, la sécurité, c'est une question qui est pensée et résolue par une pluralité d'acteurs. Moi, bien content, des fois, en pile, on ne pas saisi dimension question. Il y a toujours demandé, quelle est la police a résoudre le problème ça? La police commence à résoudre, certainement dans façon parle, dans le niveau parle. Mais moi-même, je me prends plaisir pour me demander aux journalistes là, à quel niveau? Pour qui ça à quel niveau? Parce que la police n'est pas capable d'intervenir à tous les niveaux. Et je crois que nous, tout en nous dit ça, et je crois qu'il y a pile dans les amis médias qui comprennent comme ça. Moi, j'entendais des émissions, côté, ils fait approche, pluralité, multidimension, question, parce que sécurité a une approche multidimensionnelle, et en tant que tel, on graine acteur pas capable de résoudre à lui-même seul. Et je crois que il y a pile et directeur d'opinion, il y a pile journaliste, nous là, nous comprenons la question, nous là, tous nous avons responsabilité, nous, au moins pour nous informer, mais aussi former la population dans ce sens-là. Jouma, signal, très bien. Depuis que Jouma été arrêté, et Gemoun qui te dit que il était souffri des déficiences physiques ou mentales, moi pas trop connais, mais moi crois que gagner des certificats qui étaient décernés en ce sens. À ce moment-là, nous sommes une institution aussi respectueuse des droits humains, et puisque il présentait certaines anomalies, ou pas qu'à prendre un monde qui présentait certaines anomalies pour présenter devant micro la presse. Je dis bien certaines anomalies. Ou même au cas dit ça, mais moi je dis certaines anomalies. Dernière conférence là, dimanche, viens avec votre parole là, monsieur. Bon, dimanche, t'as bien. Je suis bien content. Ou bonne information, ou dire que la police n'a jamais intervenu dans Bel Air, dans le quartier Choyo. Ça c'est où que dit ça. Mais moi côté m'chita pas contre ça et m'pas joindre un rapport qui dit ça. Mais par contre, comme ou bonne information, m'pral porter information dans les oreilles moun qui doit entendre. M'pral porter moun dans les oreilles moun qui doit entendre et m'bo garanti peut-être dans l'autre conférence ou a dit que message a été arrivé joindre destinataire. Deuxième question, c'est le groupe gang qui est formé à Tesso. Tesso. Nous parlons amplement sur bagay ça. Ce n'est pas seulement à Tesso. C'est à travers les 10 départements géographiques du pays. Côté, de plus en plus, on a besoin des jeunes et même des adolescents qui ont monté des coups contre maman yo à papa yo, qui vivent
yo témoin dans foyer ya, yo wè yo condition de vie moun yo wè ça. Mais yo laissé yo emporter par des histoires de toutes sortes. Yo mette tête yo dans situation ça yo. Et nous ouais système nan la prend ampleur de jour en jour. Li pas un sujet tabou. Acteurs yo dans l'état, tout le monde dans l'état, well, société a well. Si nous pouvons arriver à ça, moi crois que on va parler avec la police juridictionnelle de la juridiction de Carrefour sous espace ça ou dim là yo. Pas oublier moi-même c'est là yo dim ça yo vivre dans localité yo, c'est là ça moi me cadou mais ça cap passer parce que moi pas un acteur de terrain mais par contre moi prends note de ça. Deux jeunes qui mourent Carrefour, Nickenson Belizer, je ne vais pas mettre dans tête moi là. Non, Nickenson Belizer enlevé. Après ça, il y a deux jeunes mourent Carrefour. C'est deux questions posées. Je ne vais pas mettre dans tête moi là, je vais là pour me répondre tout ça gagne net. Certainement, il y en a que je ne vais pas gagner dans l'agenda. Je ne vais pas répondre à la question ça. Je vais chercher pour vous. Malheureusement. Kidnapping en uniforme. Bon, ok. Ça au moins, je vais parler sur lui. Effectivement, Direction centrale police judiciaire gagne des cas que l'a traité côté bandits utiliser plusieurs uniformes de plusieurs unités en dans institution pour commettre forfait. C'est pas la première fois que des gens qui utilisé uniforme institution. Plusieurs fois nous arrêtons et nous présenter à la presse, même si qu'on y a là, les vins fait de façon beaucoup plus récurrente. Les bandits presque prennent ça même pour habitude même. Dans plus haut niveau institution, dans plus haut niveau l'État, il y a des réflexions qu'a faites pour porter en réponse à la situation ça, pour permettre à ce que la situation retourne dans le normal. C'est le moins que je suis capable de dire qu'on y a, mais en temps et lieu, la police arrêté, cap utiliser uniforme la police là, n'a présenté là, même genre nous fait là, avec uniforme yoté utilisé là, n'a kawayo et n'a capable connaître. Pour machine vite tenter yo, si ça fait problème de société, son question qu'a pensé dans plus haut niveau de l'État et décision appropriée la prend en temps et lieu. Ça c'est pas la police qui est capable de dire si oui ou non qui ça va le faire dans ce sens. Mais un fait est certain c'est que dans plus haut niveau de l'État tout, nous avons une décision qui te prend vite tenter à pas empêcher policiers à faire travail, vite tenter à pas empêcher policiers à arrêter une machine, fouiller, poser question et s'il estime qu'il y a un malaise, fait travail de police. Nous prenons dernière question nouvelliste pour nous capables de finir. Enlèvement, d'accord. Ok. La police a une seule carte blanche. Ok? Carte blanche, la police, c'est la loi. Il n'y a rien d'autre. Ok? Et je crois que dans le micro, tout, là, on va parler, c'est ça dit, c'est ça apprendre mon tout, comme mon qui est là pour informer et former. La police a une seule carte blanche, c'est la loi. Ça, c'est le premier bagage. Deuxième bagage, c'est que manifester sur l'espace public là, son droit qui est reconnu par loi avec règlement pays. Tout le monde a droit faire. Tout le monde net. Et la police doit porter le garant de droit ça. Dans le cadre d'une manifestation, la police gagne pour mission accompagner moun yo. D'abord moun yo notifier la police. Yo défini ensemble avec la police juridictionnelle yo parcours manifestation. Yo défini ni moun ka fait manifestation ni policier yo tout doit respecter ensemble ça qui était préalablement défini ensemble. Et la police gagne pour mission pour
accompagner moun yo, sécuriser yo, permettre moun yo exercer droit yo. Maintenant, dans le cas où on parle, novelliste, puisque moi-même, je ne suis pas toujours sur le terrain, je ne sais pas si il y a une particularité ou bien si il y a des écarts de comportement à un moment de la durée. Si oui, il y a une entité pour ça. Il y a deux gens, il y a plusieurs façons qu'on saisit. Li qu'on saisit d'office, ça ou les saisit d'office là. Li connaît un cas arrivé, li prend, li enquête sur lui, m'a parlé d'inspection générale. Il y a des gens qui connaissent porter plainte tout. Donc, quel que soit saisine d'office ou plainte ou bien dénonciation, inspection générale travaille sur tout cas. Et dernier cas qui passe, moi je crois que l'AP travaille sur eux. Et tant que les qu'on fait, tant que l'habitué fait, la continue fait, la réunit nous, la dit même monde qui était fautif, mais qui sanction, qui prend compte. 4 jeunes qui mourent Rue Nicolas, rencontre SDPJ avec rencontre SPNH avec DG, enlèvement qui fait Jacques Mel, policier est impliqué là-dedans selon Sordim. Je ne sais pas si un policier qui est impliqué là-dedans. Si gagne, je dis très bien, si gagne, on a fait décantation entre policiers et bandits. Policier, c'est moun qui a sous connaît, bon garantie, joindre avec commissaire gouvernement, l'a instruit sous lui, l'a arrêté. Moi, je parle avec autorité judiciaire dans le sud-est. Moi, je parle avec autorité policière dans le sud-est. Enquête là en cours, yo poko dim si tu as un policier qui est impliqué là-dedans. Moi, pas qu'à dire si oui, gagné, si non tout, pas gagné. Mais un fait est certain, si tu as gagné, rapidement, institution a fait décantation pour connaître grain ça, li pas nan rang encore, li pas policier encore, li pas prend route la police encore, c'est route bandit prend et y a traité comme tel. Soit que ce passé là pour 17 moun là, la passé même Jean Poli, c'est le moins que moi même capable de dire. Si yon nan nous la connaît plus que samedi a, gagner la police qui disposée pour là, gagner commissaire gouvernement qui là, qui disposé accueillir nous à deux bras pour prendre information dans nous et pour faire dossier à marcher plus vite que possible. 4 jeunes qui mourent Rue Nicolas, bon, la police de juridiction poko bam information sur ça. Rencontre SPNH avec DG dans le moment où je suis dans le micro, je ne pas trop DG sur ça, pour me consulter. Même quoi que SPNH, il y a un porte-parole, régulièrement, il fait conférence, il y a qu'à dire nous qui salte. Moi, je remercie nous en pile. Rendez-vous à un autre événement.